Tisrá silma me gcónaí a daingecha agus a gcuirsaí litríochta a gcuideanna, thugtaí mé ar bhain chéimeanna sa Gaeilge agus Bhéarla in ollscoil Mháinúid. Agus an PhD á chríochnaim bhí súil a chainál ar ógraí de frist le Gaeilge. Agus luí carlumm láháin go bhacha sé go raibh aistriúthirí álarach de frist sa Stáit-Seirbhís. Is mis an taon aistriúthir sa telefísean cheapachán 5 bliain agus tá freigrach as Seirbhísí aistriúcháin a chur ar fáil do gach éine san eagraíocht. Bhfuilín garm san an 5 bliain do chuine le cínte. Más duine fuinúilthú agus má tá fanart Seirbhísí a chur ar fáil don phobal agus chur leis an sochaí a gcuideanna bheitha anna hásta le ról san ar 5 bliain déirhin. Tá termí agus canílacha omíocha i gceist san airnáil, agus tugtar deisne do bhfuil fórne dul chun chinne dhéanach chumá.